Hai hai hai, apa kabar? Semoga kita semua masih dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Dan kali ini masih bertemakan merah putih, kita akan membuat konektor masker merah putih seperti video-video saya itu, dan sangat simple tapi cantik banget. Namun untuk kalian yang belum subscribe channel ini, dimohon untuk mensubscribe dan membunyikan tombol lonceng notifikasi agar kalian dapat memberitahuan. Dan untuk bahan-bahannya ada kokot udang atau kait udang, kodokan, ring sambung, mutiara sintetis 4 mili 4 mm dan mutiara sintetis merah 10 mm. Kemudian mutiara sintetis putih 6 mm. Dan lanjut masih ada senar dan juga stopper kecil atau merican kecil. Langsung saja kita buat ya. Kita ambil senar tadi dan kemudian kita masukkan kita masukkan kodokan. Langsung kita lanjut dengan stopper seperti di video ya, agar lebih kencang dan lebih kuat. Kita ikat seperti itu berkali-kali supaya lebih bagus dan lebih kencang. Jangan hanya sekali, karena kalau sekali biasanya senarnya itu mudah lepas dan melusup gitu loh di kodokannya. Selanjutnya kita akan meronce, dan untuk langkah pertama kita masukkan mutsin 4 dan 6 mm seperti di video, dan kemudian kita ronce atau kita masukkan semua mutsin 4 mm warna putih, atau terserah mau warna apa tergantung kalian ya. Terus saja meronce seperti di video, dan kita masukkan sebanyak 45 pieces mutiara sintetis 4 mm, juga yang 6 mm 2 pieces itu seperti di video. Itu hanya untuk variasi ya. Kalau kita mau bikin yang biasa aja, nggak ada variasi besar seperti itu, kita masukkan semua mutsin 4 mm sebanyak 45 pieces, dan kemudian kita lanjut tutup dengan menggunakan kodokan. Jangan lupa stoppernya juga dimasukkan untuk memperkencang ya. Lihat terus di video saya, jangan di skip agar kalian mudah mengikuti dan mudah untuk mempraktekkannya. Ini langkah terpenting ya, kita hanya memakai satu senar, jadi senar yang tadi sisa panjang banget kita masukkan lagi ke dalam mutsin-mutsin yang itu sebanyak 1, 2, 3, 4 mutsin ya. Jangan lupa jangan terlalu kencang agar nanti ketika kita di langkah selanjutnya tidak kesulitan. Nah, ini 4 mutsin ya, seperti di video. Selanjutnya kita masukkan satu mutsin 10 mm warna merah, dilanjut dengan mutiara sintetis 4 mm putih dan mutiara sintetis 6 mm putih juga. Dan lanjut kita ke langkah selanjutnya. Jangan lupa kita hitung 5 mutiara, 1, 2, 3, 4, 5, dan langsung kita masukkan mutiara kelima dari atas ya, jangan dari bawah. Ini akan ada timbul efek patah seperti itu dan cantik banget nanti hasilnya. Dan lanjut lagi kita ronce di sebelah kiri dengan cara yang sama. Lihat di video saya. Nah, ini kita hitung lagi
1, 2, 3, 4, 5 dan masukkan ke yang kelima. Kita tarik dan kita rapikan. Selanjutnya kita ulangi lagi dari awal langkah-langkahnya seperti di video saya. Bila masih ada yang belum jelas atau mau memberikan saran dan kritik, bisa langsung di kolom komentar ya. Insya Allah akan saya balas secepatnya dan semampu saya. Nah, jadi juga semua sudah penuh dan sekarang saatnya kita untuk mengencangkannya dengan cara diikat seperti di video saya. Kalau saya lebih suka aku kembalikan lagi ke mucin-mucin sebelumnya seperti di contoh video. Itu akan lebih kuat dan lebih rapi ya, nggak ada ngejendol bekas bekas ikatan senar. Langkah terakhir, kita langsung memasang kait udang atau kokot udangnya dengan menggunakan ring sambung seperti di contoh video saya. Ini dia hasilnya, konektor masker merah putih untuk menyambut dan memeriahkan Semarak Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76. Bila kalian suka dengan konten ini, jangan lupa like, komen, dan share. Terima kasih.